Etimu ya Shabana nigo yanyarire koba gekorwa ase atambe na nigo egendererete gokoria buya ase ekeminano gia National Super League ime ense yaito ya Kenya. Omogosori omokoro korwa ase etimu eyio ase erieta Geoffrey Atuti nigo baumerana nemoriki oito bw'amang'ana gose omoriki oito korwa ase ensemo y'ebirubo bie chigosori Captain 001 Ndemo Steven abwo banyara koba bagosanga amange igoro y'etimu eyio ya Shabana. Now after Naivasha, Kiserian, ekero management ne chibesa chiakete baka baka tuka tuka lose sponsorship, and I went to Sony Awendo. Sony Awendo naaketwe chisoni isato mpaka 2000, 2000 2005 mpaka 5, 2005 I think yeah. Nakorete naende na Shabana, Shabana na nachete briefly Chemelil. Chemili nanyakerete for one season then now when they come back to I came back to Kisii nkacha bono Shabana. Shabana that during that time engaki Motego Henry Motego was coaching. I came to Shabana that's uh, 2006 2007 Back to Shabana when uh, Nyamweya was the chairman of FKF. Kero Shabana yarenge ya participate Motego was coaching us and uh, bakanga bono captain. Huh? Inche as a goalkeeper. I've been a goalkeeper all through. Nabere goalkeeper emiaka yane yonsi korwa primary, because bono korwa seito ororeri rwaito ne goalkeeper from my grandfather, korwa korwa kwa Oyunge, korwa iga iga Keumbu, he used to be a goalkeeper, my uncles ne chigoalkeeper, my brothers, family ne family noro ororeri rwaito ne chigoalkeeper. But bono from our family inche na so far ng'a twachaka eseason iga, twakire emepira ntoche ang'e seven, ntora ntoche so far ase edepartment ya goalkeeping ntoche mbuya ere bono iga. Ntobwati tinarora ng'a nte emechando etobwate last time nero bono iga. After losing that game ya MCF, that's why okore ng'a after that twa lose three twa win three consecutive matches because intwe tokarora amakosa aito ase arenge na players bakarora ng'a kweli ntwake tombere omuya lakini rende in football you ex to expect anything amatokeo natata akoba ase omopira nabo okobua nabo okobua nabo okodraw. Bono ekero twabuire we take it positive. Bono consistent nero to my players twababekire twa players baito twabatebirie ng'aki consistency nere totagete bono ase etimu. Now twaba tokoba prepare ng'aki any game play it play it as a final. Aim yaito bono iga twatebia players twareta abageni twabatebia ng'aki totagete togende Kenya Premier League this season. Igo, ekero basogete iga nimamaete ng'a omopira oyo iga it's a must win. So players talent nere gusii, nere osala emikakati emeke ekobekwa iga na exposure banyore enke iga and then once twanyora exposure twareta twareta Shabana, etimu eye neyabagusii.